Cześć, w tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wyłączyć denerwujący dźwięk niezapiętych pasów w Laguna 3. Można to także dokonać w innych modelach Renault, ale na przykładzie Laguny przeprowadzimy ten proces przy pomocy programu Pyren. Uruchamiamy. Przyciskamy przycisk Start. Pokazały nam się moduły. Wybieramy moduł, który jest oznaczony trójeczką, tablica rozdzielcza. OK, połączyliśmy się. Następnie moduł polecenie w zasadzie 12 DDT Screens. Wpisuję 12, Enter. OK. Powiększmy to sobie. Warto to sobie tu rozszerzyć. Ostatnia komenda, czyli DDT All Commands. Rozsuwamy. Przy pomocy strzałeczek na klawiaturze wyszukujemy polecenie, które nazywa się SBR. Już tu mam gdzieś. Tak. SBR Inhibition General Configuration. No i tak. Aktualnie jest not inhibited, czyli niezabronione. Czyli dźwięk pasów będzie dalej aktywny. Żeby to wyłączyć, zmieńmy tutaj na inhibited. Pamiętajmy przejść w settings i włączyć expert mode, bo inaczej tego nie zapiszemy. I przyciskiem right naciskamy. Tutaj zatwierdzamy yes. No i zmieniło się, tak? Od tego momentu nie będzie dźwięku, gdy ruszycie, a pasy nie będą zapięte, nie będzie ten dźwięk Wam towarzyszył. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.